La vida no siempre grita. A veces, solo susurra. Y si no aprendes a escuchar el silencio, te perderás lo más valioso. No es el éxito. No es el ruido. Es lo que ocurre cuando nadie te ve. La vida es cada respiración, cada error que te enseñó, cada pérdida que te transformó. No siempre tiene sentido, pero siempre tiene belleza. Si te atreves a mirarla sin prisas, no la sobrevivas. Vívela. No estás aquí por accidente. Estás aquí para sentirlo todo.